Kenapa sih Empu? Kok panas? Dicek dulu ya panasnya. Berapa Kak? Tidak tahu. Mana? Berapa? Tete sakit. Mama, tete sakit. 35. Yang ini 32. Iya 35. Masa bener sih? Masa manusia 32? Salah kayaknya. Coba cek yang ini. Berapa? Benar. PTM udah masuk. Enggak. Udah nggak panas lagi, udah enak karena Sakit. Kayak masih pusing-pusing gitu. main mama apa? Main makan apa? Goreng. Nasi goreng. Enak. Kenapa kok suka nasi goreng? Beli aja. Beli nasi goreng. Buat apa beli? Buatan mama. Enak. Masuk sih. Kasihan. Nanti boboknya nggak sama mama kan? Tak aja. Tak. Mama Satu hari mama aja. udah nggak ngecek panasnya lagi. Kan kalau waktu itu sampai 39 panas, jadi mama nggak bisa tidur. Sehat anak manis. Sehat anak manis.